Так, ну теперь вот это самое. Максим, да? Давайте. Максим, а ну давай. Да, всем здравствуйте, меня зовут Максим Никитич Архипов, я врач-анестезиолог, реаниматолог. А у нас в команде разные народности, я этим очень горжусь. Нууччалар да бааллар, буряттар да бааллар, сахалар да бааллар, сахалыы кэпсиэхпин сөп, оттон наһаа үчүгэй кэпсээбэтэхпинэ баалаамаҥ, баалыста тоҕо диэн куоракка төрөөбүт уоллаахпын. Оҕобун ол да буоллар 4 сыл тыалы үлэлээбитим. А уопсай ыстааһым 20 сыл. Бырааһын үлэлээбитим. Мен оны медицина өттүттэн бу маны көрүөхпүн баҕарабын. Тоҕо үгүс киһи ыйытар, уонна буолана биллэн турар аҥардас химиянан, фармакологиянан киһи хайдах да доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр кыаҕа суох, ону бары билэҕит. Аҥар туох арай туох билэр тыын эрэ бу дьаһыы тугар критическэй медицинаҕа туттуохха сөп, туох ханнык баҕарар тугу фармакология билэҕиппит фармакологическай эмтэри ол это правда тыыннаах хаалар туһугар онну туһаныахха сөп. Оттон буоллаҕына бу маннык клеточный аһылык ас клеточный питание буоллун. Манныгы буоллаҕына туһанарга мен буолла бастаан билэн турар уһуннук үлэлээбитим, оҕолору да кытта үлэлээбитим, ожоговый кииҥҥэ улахан ожогтара ожогтаах сиилэрин сиппит оҕолору кытта үлэлээбитим уонна билигин буоллаҕына кырдьаҕас кырдьаҕас диэххин баҕарбаппын, аҕа саастаах дьону кытта үлэлиибин гериатрияҕа, эмиэ реанимацияҕа. Ол буоларын быһыытынан бу маннык элбэх буоллаҕа билигин компаниялар таһаараллар. Уонна буоллаҕына организмҥа туох дьайыытын диэн бастаан бэйэбэр ыйытыы туруоран бараммын анализтарын ылаллар кэтээбитим. Бэйэм буоллаҕына ыам ыйыттан иһэ сылдьабын бу клеточный питание. Ыам ыйыттан түһэн балачча уһаата. Ол да буолар иһин бир киһи организмыгар чөлүгэр түһэр процесс уһуннук барар эбит. Төһөнөн киһи саастаахтаан уһаччанан уһуннук барар. Онон бұл хонно тута иһиги түмүгү кэтиһибэ. Ити бытаан процесс хаһан баҕарар. Киһи буолана уонунан сылдьабыт, онон биир күн иһигэр Ону тута били эдэрбитин күйөхпүтүн баҕарабыт, бүтүнэн хаалбыппытын баҕарабыт. Тут билэн оннук буолар буола бэрт буолла. Буолан оннук оннук буолбака. Наука айа Мен буоллаҕына бу билигин бу Елена Михайловна үчүгэй кэпсээтэ онкологияҕа. Наһаа үчүгэй түмүктэр бааллар. Тоҕо диэн буоллаҕына онкология буоллаҕына сүрүн биричиинэтэ тэллэй ыарыыта диэн. Грибки билиэси билэргит буолар. Ол буола испитигэр баар тэллэйдэр. Ону буолана ити низшие грибы диэн наукалыы эттэххэ. А так буолана ол низшие грибы биһи испитигэр баар грибоктары туох эбит высшими грибами эмтиир кыахтаах эбиппит. Ол аата таска маска үүнэр тэллэйдэр ойууга хомуйабыт дебат да. Ол бар биһи буһаран сиир, тупут тупут туһана албат билэн турар. Оттон манна булан ити высшие грибы ити кордицепс болун чаагы болун маны вытяжка быһыытынан обработкалаан баран сиикэйди веществоларын били лигнин иин диэн бар противоонкология именно тугу тохтотор онкологическай клеткалар туохтан элбииллэрин олох тохтотор наһаа тириһэн ону буолан оттон миэхэ туох баар билэн турар бүтэһик стадия онкология били буолан эмиэ үксүн постинсультные постинфарктные бүтэһик онкология стадиялаах били үйэлэрин уһатар сыал уонна олохторун качествотын били аһыыр сии уонна иһин настроениеларын хайдары маннык ол гынан баран ол буола интэриэһинэй диэн туох маннык анемия баар үгүс саастаах дьоҥҥо ол анемия буоллаҕына тыл күүһүрэн иһэр тоҕо ол же онкологиялаах буоллаҕына эбэһээт анемия как сопровождающий ыарыы баар буолар ол анемия буола хайдах да кыайан эмтэммэт мин бэйэм официально туоҕунан билэбин төһө да хааны кут билишинэтэ иһин атыҥҥа ытар буоллаҕа дии киһи иһигэр сытар. Ону буоллаҕына бу LF8 бу хасырдан капсула анаатаххына быдан процесс бытаарар эбит. Оннук уже ыраахтар бааллар. Ауһуннаттан тахсыбыт. Түрлен мен туохта кэпсит. Мен анализтарынан көрөбүн барыта. Анемиялара быдан чөлүгэр түһэр уонна буолана били утара уһуур. Холобура бүтэн ханнык бир дедушканы оннук бүтэһик стадия онкологиялаах буоллахына биир-икки ый олорор диэн прогнозтаатаххына көннөрө официальный медицина эмтээтэххинэ бу маннык биһиги ньымалары тутаннахпытына клеточный аһылыгы тутуннахпытына үйэлэрэ уһуур 2-3 төгүл Түмүк буолбатах да. Онно клиническэй анализтынан биллэн турар барыта бигэргэнэр, биохимиялара уларыйар. Уонна булана туох холор булана чай препараты желез иҥин аныыбыт анемияҕа хаан кутабыт. Онто биллэн турар ол көмөлөһөр буолан баран бүгүн биллэн турар билишинэтигэр дьайбат. Ол ол биһи була билишинэҕэ дьайар дьайар эбит. Бу высший тэллэй баар буолан манна бу хастаабыгар. Уонна буоллаҕына наһаа үчүгэй туох түмүк туох сахарнай диабеттаах дьоҥҥо. Үгүс киһини кыратык сахары үрдээтэ даҕаны билиҥҥи медицина, официальный медицина сахар түһэр. Ол сахар түһэр таблеткаҕын анаан баран тугун булан үлээбит буолан хаалар, норм окончательно, тоҕо бу инсулину норм таһаарар, биллэн турар. Ол иһин буоллаҕына оннук оннук сахар сахар инсулиҥҥа көһөр. Инсулиҥҥа көспүт киһи тугунан түмүктүүрүн билэҕин. Уже били сахарный диабет первого типа буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына үйэтэ кылгыыр, буоллар хаана хойдор, холестерины үрдүүр, антропонан холестерины үрдүүр буоллаҕына эмиэ туспа эмэ анныллар биһиэхэ официальный медицина. Отон мин буоллаҕына күнүс үлэлиирим быһыытынан официальный эрэмтэри анныыр бырааптаах буоллаҕым дубат. Мин була манныгын атахпыны буоллаҕына уонна тугудаан абатахпыны билэн туран миигин үлэбиттэн үүрэллэр уонна соответствие должности вопрос турар. Буоллаҕына ол эмиэ өйдөнөр. Ол гынан баран Холобур, холестерини түһэрэр эмп хаһан даҕаны эмиэ биричиинэлээх дьайбат. Иһин биир оннук өйдөөбүтүн курдук өйдүү турар, биллэн турар дьон буолан үксүн аһылыгын наһаа көрүммэт. Манна буоллаҕына ол холобур ол уже аторис диэн эмп баар эмиэ холестерин түһэрэр. Оннук эмп буоллаҕына оннук эмэ уох даже ол эмтэн аккаастаналлар холобур үс-түөрт испит хаастаах аҕа хаастаах дьоннор холестериннара чөлүгэр түһэр нуормаҕа. Маны медиктэр бааргыт да илиигитин көтө бааллар. Вот, онон буоллаҕына клинический анализ аналиһынан бигэргэтиллибит механавар маннык продукция мен холор буоллаҕына то быраас болорун быһыытынан онно били бириги честь молоду диэн буоллаҕына мээнэ-мээнэ ол бу туохтарга бааттарга мин итэҕэйбэппин. Тоҕо диэн буоллаҕына улахан түмүктэрэ суох этэ. Честно говоря, онон буолан атын компаниялар куһаҕаннар диэн диэбэппин. Ханнык баҕарар компания иһин бэйэтэ күүстээх өрүттээх буолар. Бэйэтэ фирменнэ туохтаах, ханнык эрэ компания үчүгэй кальций таһаарар, ханнык эрэ компания үчүгэй баҕайы баҕар тугу атын туохтары таһаарар буоллар кытайдарга да баар үчүгэй туохтар компаниялар буолан баран бүгүҥҥү күҥҥэ биһи буоллаҕына наһаа технологиянан технология быһыытынан хаалан иһэбит туох Россияҕа тоҕо ити Америка киинигэр наһаа тоҕотуй тоҕо биһи бэйэбит оҥорор кыахпытый суох кыахпыт суоҕуй диэн ыйытыы баар буолар үксүн ону буоллаҕына биһиги бүгүҥҥү холобур фармакологическай даҕаны официальный медицинаҕа туттуллар эмтэр Россияҕа оҥоһуллубут качествота холобур буоллаҕына Ол олох мөлтөх. Үксүн буоллаҕына киһи организмын сүһүрдэр уонна били олох дьайыыта кыра. Оннук. А так буоллаҕына кула американскай эмтэр иһин бир фармакологический уонна били Европа эмин тутуннахха буоллаҕына дьайыыта быдан ордук буолар, онон оннук наһаа сүүрү барбат. Ол толкуйдаан көрүҥ. Ол аата буоллаҕына биһиги Сэбиэскэй Союз сыһыллыбытын кэннэ технологиябытын барытын сүтэрэн отучча сыл хаала сытабыт. Үрдүкү технологияҕа. Ол баар ол. Ону хайыы кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына, биллэн турар, аан дойду үрдүнэн хаамай үчүгэйи туһунан ханаады буоллаҕа дии ханаабыт дии. Биһи оны олох биирдэ бэриллэр буолла барыбытыгар. Онон болонтон тыаҕа үлэлээбит киһи быһыытынан өйдүүбүн. Үс киһиэхэ сон тута хайдах даҕаны маннык итэҕэйэр туох гынан баран түмүк элбэх. Хаама киһи түмүгү итэҕэйэр. Тоҕо диэн буолан дьон эдэригэр түһэр кырдьык. Бу ити битилигэ диэн олох эмтэммэт медицинаҕа. Үксүн була битилигэ да бырааска тиийдэххинэ туох да эппиттиэҕин, туох да эппиттиэҕин. Онтон эриэҥҥин да эриэҥҥин диэҕин. Бу манна туох тириэтэ диэн туох да эриэм диэтэ. Псориаз олох эмтэммэт. Псориаһын буоллаҕына, киһи буоллаҕына очоҕоһун туругуттан тутулуктаах. Эмиэ киһи туох. Уопсайынан киһи тириитин состояниета очоҕоһун туга. Хастаянти тутулуга. Очоҕоһун тутулуга, очоҕоһун үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына эһэн тирииҥ ыраас, үчүгэй, бааһа суох буолар. Ол иһин буоллаҕына эһэн сарыаһа хайдах таһынан тугунан да сыбаа, эбэтэр ол тугунан гормонунан эмтээ, билигин буолан дерматология оннук эрэ эмтиир кыахтаах, үгүс киһи буолан тугу да көрбөт. Уонна бу микрофлора кишечника диэн баар, били ис очоҕоһун туох патогеннай бар үөн ис үөнүм да паразиттар да истибиккит буолла эмиэ билин модный паразит тугунаадара бары балыгы иһиибит сахалар дьигинэн наһаа элбэх сиикэйи иһиэбэтэхпит төрүт аһылыкпыт биһи уонна төрүт аһылыкпытыттан тэйэн эмиэ итинник маннык улахан проблемаҕа тиийдибит доруобуйабыт сатараата бэйэбит аһылыкпытын умнан үүт аһылык сахан үксүн буолан хам аччык дьыбыт туох буоллаҕа диэн баай киһи аҕыйах буоллаҕа диэн кыанар да киһи аҕыйах былыр мин былыргына этим былаас кэлиэ дылы. А так буоллаҕына хам аччык кисломолочнай үрүҥ аһылык элбэх этэ. Уонна балык туох хоба мунду иҥин бат да. Дьигинэ буолна эти даҕаны дэҥҥэ киирэбит дьигинэ саха. Ити кэлин Хельвеска булаасып кэлбитин кэннэ бу дарвалист диэн темаҕа элбэх көрөнө хаалбыппыт ол буоланы билигин. Именно сахаларга наһаа элбэх ожирение баар буолла. Кыра оҕолорго особенно. Детское ожирение диэн хаһан да хуоҕаты холобур. Хельвеска кэм хуоҕаты. Билигин буолан детское ожирение сплошь рядом болор көрдөххө. Онон буоллаҕына туох ыйытыылардааххытын ыйытык биһи кэлбиппитинэн туһанан уонна буоллаҕына оттон манна биһи диспансерный группа оҥоро сылдьабыт. Дьону кэтээн буолана бу киһи клеточный бу питаниены туттуон иннинэ хайдах ис туруга хайдах этэй диэн онтон буоллаҕына үс ыйынан алта ыйын оннук кэтээн көрөбүт. Манна буолана хигэскэ технология баар эмиэ антуох Дьокуускай научнай киин диэн баара буолла айдааннаах соторутааҕыта ити медицинскэй комплексных проблем диэн балыһаларын аҥаардаһар истибиккит буолуо баҕар олору кытта бу уонча сыллааҕыта бу технологияны хайынарбыппыт онтон биллэн турар улаханнык поликлиникаларга дьигинэн хайдахтаах диспансеризация ньымата хайдыга хаалбыт через көһүсүһүллар. Ити курдук.